Kabiyata na duwa manan ang masakit iti siyudad ti Baguio kan biktima ti uram iti Quezon City, timpeyan ti tulong ti Baguio Chrysanthemum Lions Club. Free love clothes kan financial assistance ni indunar ti BCLC para iti biktima ti uram. May paima ti tulong iti benepisaryo babaan kini Dr. Jason So. Kabiyata na personal damot ngayon tulong ti binulan na supply ti colostomy bags para iti maysang opisyal ti barangay iti Aurora Hill. Kastamot nga impaima dati binulan matlang a supply ti colostomy bags iti may sa senior citizen iti Quezon Hill. Kabinadang ti club ti Mountain Maids Family of Melbourne, Australia iti daytoy a legacy project, a service from the heart. Pudno unay nga awan ka paris ti ragsak amarik na iti panangipaay iti servisyo komunidad.